Ajak baju baik. Sekarang kita tunggu sudahnya, kita mau diponggoq. Dan ini mau diponggoq juga. Waduh. Oke guys, ini kayak pengen dia mau foto dah harus. Ada 20. Ih, bule. What's your name ditanya nih. What's your name? Handsome. Ini apa, Mama? Handsome boy. Ini bapak. Ini bapak. Ini. Aduh. Sekali, sekali. Penonton. Halo. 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 Handsome boy. Ya Allah, kinga sinan. Kinga sinan. Inaq anu. Eh, inaq anu kinga sih. Masa? Ibunya cantik. Beli anu HP. Bye bye. Murian sih. Oke. Inilah dia penonton bayaran. Terima kasih undangannya ya. Ini tuh gawe ya. Iya. Wah, ini dia lalu. Sikit baik, baik. Sini, sini. Nggak boleh banyak-banyak foto, istrinya cemburuan. Foto semen. Padahal aneh, aneh baik. Ah, sila baik. Ah, alah. Oh, coba jangan kita. Ya. Ada balik pria ke bisa, ke makan lagi. Lagu apa yang dia, eh? Satu. Makanya itu dia. Ini, kau bari. Hah? Ai. Oh, telat. Oke, Pak. Oke, Pak. Solat. Ah, solat. Apa mau kerudung petang ni nak tuan? Oke. Sana kupinya. Mana kupi? Mana kupinya? Kupinya dengan. Ngenjak dong tanak nu, eh. Gawe dengan beli kerja. Gawe dengan dia. Kira jalan ni keluar. Deket.